Grŵp sydd wedi bod ar yr hewl fel petai am ryw 4 blynedd ydy'r grŵp nesaf yma. Maen nhw wedi newid unwaith, dwywaith a nawr am y drydydd waith. Ond mae John Gwyn a Nes Hywels dal yn y grŵp ac yn ymuno gyda nhw mae Brian Griffiths, Louis Thomas a Len Jones. Rwch groeso mawr am y tro cynta ar lwyfan i Bran. Can chydig bach o wahanol. Can Istewach, Banwyl 1.